Aloha, tak jak w tytule, dzisiaj teścik. Jako że testów nie robię w domu, to przyjechałem na fajną miejscówkę, z tym, że pogoda się trochę sypła. Zaczęło padać z 2 godziny temu i tak sobie sipi. Tak więc początek testu po prostu nagram w aucie, a resztę już na trasie. Na początek skupienie, także tu mamy Gohana, a tu liście. Gohan, liście. Gohan. Idzie sprawnie M50. Pora na G7, czyli Gohan, liście. Gohan, szyba, liście. Gohan, szyba, liście. Gohan. Ogólnie ustawienia wszędzie takie same. Najbardziej szeroki kąt jaki może być. Trzyma sobie aparat w ręce. Miało być kreatywne ujęcia, no ale pada. Jest parasol, także idę po prostu po schodach. Taki mały test stabilizacji. To jest M50. No normalnie w świecie trzymam ją w ręce. A to G7 X3. Parasol jest tak samo trzymana w wrąsi. Ta sama stabilizacja, te same ustawienia. Małe slow motion, taki birolik, czyli wybieram sobie tego listka, pyk. No i teraz slow-mo. Zobaczymy, jak śledzi obiekt ten autofokus. I jeszcze tak. Od obiektu i cofamy. I z tym ma właśnie problem. To sobie w domu sprawdziłem już. Że po prostu gubi ostrość. M50 to samo ujęcie, czyli wybieram listek. No i teraz cofanko. I tu nie miała problemów E50. Sprawdzałem w domu na myszce. Wybierz tego listka. Po prostu rozszerza. No powrót tu już gubi, bo już nie wie, który listek. Ale tak jak teraz jest tył odcięty, skupiony na listku, to jak cofam, to po prostu autofokus się rozszerza na wszystko. Teraz taki test z ręki. Zawsze nagrywam z mini statywu elastycznego, ale po prostu chcę zobaczyć, jak to właśnie z ręki wygląda, bo chciałbym się ograniczyć do nagrywania z ręki. Statyw nosić w plecaku dla ujęć statycznych, gdzie sobie gdzieś tam podłączam po prostu aparat, tak? A tak normalnie fajnie by było z ręki. No, E50 czuć, aczkolwiek ja robię krótkie ujęcia, to
też nie problem. Zawsze z lewej ręki trzeba będzie, bo z prawej jest grip, patrzę na siebie, tak. No też chodzi mi tu o stabilizację i o szerokość, jaką łapie ten aparat w takim ujęciu. Mała cofka, żeby był ten sam odcinek i G7. No i G7, ta sama ścieżka, to same ujęcie, też w lewej ręce, też parasol nad aparatem. Tak się to prezentuje, ta sama stabilizacja, wszystko to samo. Już teraz nagrywam w 50 klatkach. Tutaj o tyle dobrze, że mogę sobie rękę zmienić, bo z prawej strony nie ma ekranu. Jest z lewej, a czy się jest u góry. Ale ogólnie chodzi tutaj o autofokusa i o stabilizację. To mnie najbardziej ciekawi. No i standardowe biurelowe ujęcie, czyli wyjazd za drzewa. I jeszcze raz. Trochę wolniej. Ładnie przeszło. I teraz powolutku, czy utrzyma fokus. Jest ok. Tak, już przy okazji, z ciekawości zobaczymy, jaki to zoom w ogóle ma. Cztery przecinek 2. Serio? To jest wszystko? No i M50 też zoom, tylko tu już ręcznie kręcę. Podstawowy obiektyw 45 mm. Na podłogę to był parasol. No i M50 normalnie, tak jak zawsze, czyli na kijku, trochę inna perspektywa i przeskakuję w tym momencie na G7, ale jeszcze obrócimy. Op. O kurwa, ślisko. Takie okolice. Parasol. No i G7 X3. Powiem Wam, nie spodziewałem się, że będzie aż taka różnica wagowa. Jak się to w ręce trzyma, to inaczej jak się to z przodu trzyma. No jest różnica. Dlaczego w ogóle testuję ten aparat, skoro M50 jest prawie identyczna. Właśnie podobno tą G7 i X3 ludzie polecają po prostu dla osób, które podróżują ze względu na swoje gabaryty, etc. Stabilizację, a do wywiadów i tak dalej to ludzie polecają M50, a że nie robię, to tak będzie prościej dla mnie. No i teraz co? Parasol jest i łup, łup,
Łup. No jak dla mnie to fajnie przechodzi, dość płynnie. No i pora na jakieś kreatywne przejścia. Mówiłem, że będę robił jakieś takie birole i tak dalej. Standardowy w moich ostatnich czasach to jest po prostu przejście. No i zobaczmy, jak sobie poradzi z tym. Czy autofokus tam nie zwariuje, czy co. Dalej nie idę, bo teraz M50, bo jest taki wiatr, że teraz prawie parasol porwało, a jak go porwie, to się po prostu zerwie. Jestem coraz bliżej celu podróży. Jak już mówiłem, nie robię testów w domu. Już mam obrócek aparat. Tylko muszę przyłożyć sobie parasolkę i okranik cofnąć. Oczywiście szukałem na szybko przed wyjazdem, co jest ciekawego, w miarę blisko mnie. Tak po ujęciu, patrząc teraz, to ta stabilizacja naprawdę daje radę. Łohoho. Coś pięknego. To jest coś pięknego. Byłem szczęśnięty, jak ta stabilizacja dobrze działa w tym G7, więc postanowiłem E50 nagrać jeszcze raz to samo ujęcie. Obracamy. Przynajmniej jak to nagrywałem, to ładnie wyglądało. Nie wiem, jak to wyjdzie, jak już rzucę to na kompa czy na laptopa. No i teraz sobie idziemy prosto. Oj, chyba to było takie złudzenie tylko. Ale porównamy też obraz, jaki uchwyci M50. Tutaj oczywiście sobie mogę inny obiektyw wsadzić, jakbym miał. Ustawić zoom. Zrobić timelapsa z dużej odległości. Przykładowo. Taka jeszcze jedna uwaga, bo myślę, warto dodać. M50 jest większa i ze 2 razy cięższa z tym obiektywem, ale łatwiej się ją trzyma, bo jest ten grip fajnie dopasowany do dłoni. Tu na G7 tak czuję, że no 2 palce nie mają co robić. A ja się zbliżam do celu podróży. I jak ten aparat zrypie te ujęcie, to go odeślę, jak będzie szło. I oto jest. Takie coś wyczarowałem na dzisiaj. Widzicie? Tak. I zrąsi. Jak naprawdę mało trzeba zrobić, żeby turystów ściągać. Wystarczy zrobić takie coś.
No i G7 X3. Aha, trochę zmógł. To może go wytrzemy najpierw. Zmógł. Dziadu. Czy G7X sobie z tym poradzi? Tak, teraz jest ok. Ale jak robię zoomika na tego ptaszka, wyceluję w tego ptaszka, to jest chyba za mała różnica kontrastowa i on go nie umie złapać. Sprawdźmy M50. No i zobaczmy, jak sobie M50 poradzi z zoomem. To muszę już użyć drugiej ręki, żeby kółkiem powrócić. Też powolutku zrobię, żeby było uczciwie. Nawet nie musiałem klikać tego ptaszka, bo go wyłapało od razu. Bez problemu, najmniejszego. Łapię ostrość wszędzie. Po całym łuku mogę przejechać na zoomie. Jeszcze raz G7 spróbuję. Zoom. Pewnie jest opcja włączenia gdzieś szybciej, ale już mi się nie chce szukać. Jedziemy, bo też po bandzie. Po bandzie zapało ptaszka. Tu coś nie chce. O, teraz złapało. Ale jak tak bezpośrednio przewaliłem, to nie było już. Jeszcze raz. Bądź tu człowieku mądry, nie? Teraz ok. Zrobimy taką samą sekwencję ujęć dla obu aparatów. No, to jest myślę dobry moment, żeby ten test kończyć. Ja jeszcze sobie pójdę wyżej, ale będę już nagrywał M50. Założę sobie już normalny mikrofon. A rezultat testu to zrobię dogrywkę, po prostu muszę mieć to na komputerze, na laptopie. Muszę to zobaczyć, jak to wygląda. Także bądźcie cierpliwi. Albo sobie przewincie na koniec filmu.
bo z jednego się będę pozbywał aparatu, a drugiego zostawiał. No i dajcie znać, jak takie ujęcie z ręki M50, czy jest wystarczająca odległość. Myślę, że nawet dalej rękę wyciągam niż normalnie. W tej pięknej scenerii na dole ten ptaszek. No cóż, słońce za chwilę zajdzie, mimo że go dzisiaj nie było. Ja się z Wami żegnam. Rzut okiem jeszcze na krajobraz. I tradycyjnie sayonara.